Maailma kaupandusorganisatsioon WTO on ylemaailmne rahvusvaheline organisatsioon, mille peamiseks ülesandeks on tagada sujuv, ettearvatav ja võimalikult vaba reeglitel põhinev kaubavahetus. WTO-le pani aluse 1947. aastal sõlmitud üldine tolli- ja kaubandusleping KAT, mille 1986. kuni 1994. aastal peetud Uruguay läbirääkimisvooru tulemusena loodi KATiga ühinenud liikmete baasil 1. jaanuaril 1995. aastal WTO. WTO-l on praegu 164 liikmesriiki ja 23 vaatlejaliiget, kellest enamik taotleb liikmestaatust. Üldine tolli- ja kaubanduskokkulepe loodi selleks, et soosida riikide vahelist vabakaubandust ja aidata taastada majanduslik õitseng peale teise maailmasõja laastamistööd. Kuigi KAT oli oma eesmärgis suures osas edukas, puudus sellel ühtne institutsionaalne struktuur. Lühidalt öeldes oli see juriidiline leping, mis toimis rahvusvahelise organisatsioonina. WTO hõlmab KATi põhimõtteid ja on nende elluviimiseks paremas positsioonis, sest muuhulgas on see paremini reguleeritud intellektuaalomandi küsimustes, kiirema vaidluste lahendamissüsteemiga ja omab rohkem võimu. Maailm oleks ilma KATita ja seal hulgas WTO-ta hoopis teistsugune koht. Organisatsiooni vabakaubanduse eetos tegi lõpu protektsionismi ja majanduslike raskuste tumedale perioodile, mis viis teise maailmasõjani, sillutades tee aastakümnete pikkusele majanduskasvule ja globaliseerumise suurenemisele. Organisatsiooni tegevus jaguneb kolme suurema valdkonna vahel. Olemasolevate lepingute täitmise kontroll ja rahvusvahelises kaubanduses toimuva jälgimine, kaubandusvaidluste lahendamine liikmetele siduvate otsustega ja uute kaubandusreeglite läbirääkimine. WTO on olnud väga edukas riikide tariifide kärpimises. Arenenud riikide tollimaksu kärped viidi suuremalt jaot läbi 5 aasta jooksul, alates 1. jaanuarist 1995. Tulemusena vähendati tööstustoodete tollimakse 40% võrra. Seal hulgas alates 1996. aastast on ülemaailmne kaubavahetus enam kui 4-kordistanud, ulatudes 2021. aastal 18,6 triljoni USA dollarini, võrreldes 4,4 triljoni USA dollariga. Lisaks tariifide kärpimisele tegeleb WTO kaubandusvaidluste lahendamisega. Siinkohal toon välja kurioosse näite, milleks on Creveti kilpkonna juhtum. 1997. aasta alguses esitasid India, Malaisia, Pakistan ja Tai ühise kaebuse USA kehtestatud keelu peale importida teatud krevette ja krevettidest valmistatud tooteid. Nimelt, USA kehtestas seaduse, et krevette, mis on püütud tehnoloogiaga, mis võib kahjustada teatud ohustatud merikilpkonni, ei tohi USA-sse importida, välja arvatud juhul, kui kogumisriigil on sertifitseeritud regulatiivne programm. Või püüdva riigi konkreetne kalapüügikeskkond ei kujutanud merikilpkonnadele ohtu. Apellatsioonikogu tegi oma aruandes selgeks, et WTO reeglite kohaselt on riikidel õigus võtta kaubandusmeetmeid, et kaitsta keskkonda, ohustatud liike ja ammenduvad loodusvarasid. Pärast täiendavat läbivaatamist otsustas WTO 2001. aastal USA kasuks ja lubas USA-l piirata importi oma tootmisprotsessi, mitte toote enda alusel. Sealhulgas näitas juhtum, et WTO eelistab ohustatud loomade kaitset kaubanduslepete rangele järgimisele. Samas on WTO saanud ka palju kriitikat. Esiteks ignoreerib vabakaubandus kultuurilisi ja sotsiaalseid tegureid. Mõned kritiseerivad WTO-d sellepärast, et see võimaldab domineerida rahvusvahelistel ettevõtetel, mis vähendavad kultuurilist mitmekesisust ja kipuvad kohalike tööstusi ettevõtteid uputama. Teiseks kritiseeritakse WTO-d ebademokraatlikkuse pärast. Organisatsiooni struktuur võimaldab rikkamatel riikidel saavutada seda, mida nad soovivad, ja väidetavalt saavad nad ka kõige rohkem kasu. Kolmandaks, otsuseid tehes ei lähtu WTO alati keskkonnakaitsest. Sarnaselt Creveti kilpkonna juhtumiga oli 70. aastatel ka delfiini tuunikala juhtum. Sel korral nõudsid USA ja avalikus bioloogilise mitmekesisuse kaitsmiseks tuunikala traalimise keelamist, sest selline meetod oli laastav delfiinide populatsioonile.
Vastupidiselt Krevetti kilpkonna juhtumile kaotas USA delfiini tuunikala juhtumis lausa 2 korda. Järelikult WTO ei lähtu alati riikide tahtes kaitsta keskkonda ja ohustatud liike.